Það er verðum að grilla saman, verðum að hafa góða stundir með þeim tveir og verðum að gleðjast. Amen. Og hérna við höfum svona bara lágmarksverð á þessu og hérna þetta verður bara svona skjótum þetta saman og við kaupum þetta og þetta ég veit ekki hvað er verð á þessu. 10.000 krónur. Og það er alveg nómatur og allt bara og síðan er lofið við Guð og syngjum saman og bara eyðum deginum í drottnum. Svo, thank you. Hermann, come on. Sorry about that. No problem. Father, I thank you for this time together. Þakkar fyrir tíma, Jesus. I thank you, Lord, for this opportunity to preach your word. Þakkar fyrir þetta tækifæri til að predika orðið. I ask, Lord, that you will help me as I speak your word. That your people will clearly understand the message tonight. I pray that you will open the eyes of our understanding. That we may hear clearly what you are saying to us tonight. I give you thanks in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Well, once again, thank you very much for the opportunity to speak to you. Thank you, Pastor Ragnar, and the church leadership. Thank you for your hospitality. It's really a privilege and an honor to be here in Iceland again. I would like to speak tonight on the subject of nets and networking. Nets and networking in the body of Christ. Please turn with me to Matthew chapter 13. Verses 47 and 48. Vers 47 og 48. Matthew 13, verse 47. Matthäus 13, vers 47. And it reads as follows. Og það segir. Once again, the kingdom of heaven is like a net that was let down into the lake and caught all kinds of fish. En er himnaríki líkt neti sem lagt er í sjó og safnar alls kyns fiski. When it was full, the fishermen pulled it up on the shore. Þegar það er fullt, draga menn það að landi. Then they sat down and collected the good fish in baskets, but threw the bad away. Setjast við og safna þeim góðu í kér en kasta þeim óættu burt. My emphasis is on verse 47. Áhersla mín er á vers 47. Where Jesus says, the kingdom of heaven is like a net. Þar sem Jesús segir, en er himnaríki líkt neti. We are living in the age of networking. Við lifum á öld, tæknöld, net samskipta. Networking in the body of Christ can bring about many miracles. Net samskipti líkama Krist getur kallað fram mörg kraftaverk. We are living in the age of the internet. Við lifum á tímum internetsins. The cell phone. GSM síma. Email. Tölvupóst. SMS. SMS. Sad to say, we can even watch war live on TV. Við getum jafnvel horft á styrjöld beint á netinu. One can arrange a flight via the internet. Við getum bókað flug á netinu. You can print out your ticket without going to a travel agent. Þú getur prentað út flugmiðan þinn á þess að fara á ferðaskrifstofu. This is the miracle of networking. Þetta eru kraftaverk netsamskipta. When I travel. Þegar ég ferðast. I take with me a contact list. Þá tekur með mér kontaktlista. I take with me
a lot of my sermons and Bible studies on CDs. Ég tek fullt af samkomum og predikunum á CD-diskum. When I get to another nation, þegar ég fer til annarra landa, I can even run my church from that nation. Ég geti jafnvel rekið kirkjuna mína frá því landi. Because of the miracle of emails and SMSs and so on. Vegna kraftaverka fyrir tilstilli SMS-a og tölvupóss. God would want us to understand this evening. Guð vill að við skiljum í kvöld. The need to be networking in the body of Christ. Þarf fyrir að vera nettengd í líkama Krist. What is a network? Hvað að vera nettengdur eða nettsamskipti? It is any arrangement of fabric. Það hverskins of a fabric like threads of cotton, like cotton. Já, það vefnaður. Or parallel wires. Já, víraður. Yes. Það tengdur. Could you show my net picture, please? Or threads, you know, threads. Já, þræðir. Which are crossed at regular intervals. Já, sem eru já, tengdir á sérstakan hátt. The one being fastened to the other. Og festir við hvern annan. And when we are fastened one to the other. Og þegar við erum fest við hvort annað. Those are the relationships in the net. Þetta eru samskiptin í netinu, á netinu. Tengingin á netinu. A network is also a group or a system. Netið líka kerfi eða hópur. Of interconnected or cooperating individuals. Af einstaklingum sem starfa saman. Working together for a common purpose. Sem að vinna saman fyrir ákveðnum eða að ákveðnum markmiði. Ákveðnum tilgangi. In the broad sense, in a wider sense. Já, í víðari skilningi. Network is simply enhancing life. Netið eitthvað sem að við líf sem við sjáum ekki. By sharing our resources. Með því að deila uppsprettu okkar. Through exchanging what we have in Christ. Með því að skiptast á því sem við eigum í Kristi. Our gifts. Gjöfum okkar. Our resources. Uppsprettum okkar. Both material and financial. Bæði andleg og veraldleg. Networking depends on the relationships and connections. Networking depends on these knots. Já, netið byggist á hnútunum. Which is where we are connected to one another. Það sem við tengjumst hvort öðru. The strength of the relationship. Styrkur sambandsins. Will determine how strong the net is. Fer eftir því hversu sterkt netið er. The miracle of networking. Kraftaverk netsamskipta. Gives us unlimited potential. Gefur okkur ótakmarkaða möguleika. For doing great exploits in the body of Christ. Til að gera stórkostlegar sprengingar í líkama Krists. We would, Brother Ron and I would not have been able to come to Iceland had it not been for networking. Við hefðum ekki verið færir að koma til Íslands, eða okkur hefði ekki staðið búið að koma til Íslands nema fyrir netsamskipti. Let me explain that network to you. Brother Ron and I are related to a man called Alfie Fabe in Cape Town. Brother Ron er tengdur við Alfie Fabe, er í tengslum við mann sem heitir Alfie Fabe í Cape Town, í Höfðaborg. Pastor Alfie is an apostle. Pastor Alfie er prostuli. He is our father in the Lord. Hann er faðir okkar í Kristi. And he knows a pastor in Cape Town. Og hann þekkir pastorinn í Cape Town. Who is friends with Brother Silcox. Sem vinur Curtis Silcox. Curtis Silcox. And Curtis Silcox came to Cape Town. Og Curtis Silcox kom til Cape Town eða Höfðaborgar. And brought with him Brother Colvin Sigurdsson. Og kom með
með sér Kolbeinn Sigurðsson. And in turn, 2 years ago, Brother Colbert invited us to come to Iceland. Og fyrir tveimur síðan bauð bróðir Kolbeinn okkur að koma til Íslands. So you see how that through networking, og þið sjáuð hvernig í gegnum netsamskipti, being related to others, að vera tengdir hvor öðrum, for the sake of the kingdom of God, fyrir sakir ríkisdrottins, God has enabled us to come to Iceland. Guð hefur gert möguleika, gefið möguleika fyrir okkur til að koma til Íslands. To be of a blessing to you. Til að vera blessun til ykkar. And we are waiting for you to come to Cape Town. Og við erum að bíða eftir að þið komið til Höfðaborgar. To bless us in return. Til að blessa okkur tilbaka. Amen. The greatest, the body of Christ is the greatest network ever. Líka mig, Chris, er stórkostlegasta net. It is said that businesses that are based on networking are successful because they are based on a biblical principle. Is that too much? Yeah. Okay. Businesses that are successful. Viðskipti ganga vel. Or businesses that are based on networking. Og viðskipti sem ganga út á netsamskipti. They are successful. Þau ganga vel. Because they are based on a biblical principle. Vegna þess að þau eru byggð á biblíulegum grunni. The body of Christ. Líkami Krists. Or in the body of Christ. Í líkama Krists. God commands us to be joined with one another. Skipar Guð okkur að eiga samfélag við hvort annað. There is a divine pattern of interdependence. Divine munstur, guðdómlegt munstur. We are dependent on one another. Sem að gerir okkur að við stólum okkur annað, stíðum okkur annað. That net can only work well. Þetta net getur bara unnið vel. Whilst the threads are all fastened to one another. Ef að þræðirnir eru allir fastir við hvern annan. If those knots break. Ef að þessi hnútar brotnar að gera sig. There will be holes in the net. Verða hólur eða göt á netinu. And the fish will be falling through. Og fiskurinn fer í gegn. The body of Christ is a powerful network of human lives. The body of Christ. Já, líkami Krists. Is a powerful network or. Er öflugt net. Of human lives. Of human beings. Úr lifandi verum, lifandi manneskjum. Brought together. Sem að stendur saman to fulfill the great commission til að uppfylla hinn gera vilja Guðs. Let me show you some scriptures to prove my point. Leyfðu mér að sýna ykkur nokkra ritningarstaði til þess að sanna mál mitt. Shall we turn to Ephesians chapter 4 flettum upp á Efesus kafla 4 and verse 16. Vers 16. I want you to show that the God commands that we be joined together. Mig langar að sýna ykkur þar sem að Guð fyrirskipar að við eigum að eiga samfélag hvort við annað. Ephesians 4 and verse 16. Efesus 4 vers 16. Okay. I want you to know tonight that as I said earlier, it is through networking that we have come here. The Bible says that you will be my witnesses unto the uttermost parts of the earth. Right? Yeah. Iceland is how many degrees north? Is it 66 degrees north? Yes. And I think we just have to visit Greenland. I think there are people at the North Pole, but that's mainly for research. So I think once we've been to Greenland, we've been to the uttermost northern part of the earth. Amen? Amen. Praise the Lord. And few people are privileged I think I am right in saying that few people, especially from Africa, are privileged to come this far with the gospel.
hafa fengið notið þeirra forréttinda að koma svo norðarlega. To travel this far carrying the gospel. Sem hafa fengið að fara svo langt eins og við með orðið. Am I correct in saying that? Yeah. So we do count ourselves privileged and honored, I must say once again. So we lítum á okkur sem forréttinda menn. Ephesians 4 and verse 16. Efesus 4, vers 16. From whom the whole body, hann tengir líkamann saman, joined and knit together, og heldur honum saman, by what every joint supplies, með því að láta sérhverja taug, according to the effect of working, inna sína þjónustu af hendi, by which every part does its share, allt eftir þeim krafti, causes growth of the body, já, sem hann lætur útluta hverju þeirra, þannig lætur hann líkamann vaxa, for the edifying of itself in love. Og byggjast upp í kærleika. What is this verse saying? Hvað segir þetta vers okkur? It says that we must be joined and knit together. Það segir okkur að við að vera bundin saman. It's the same scenario we have in a net. Þetta er sama bindingin og við höfum í netinu. The strands are all joined and knit together. Endarnir eru allir nýttir saman. I remember when I was newly married. Ég man þegar var nýgiftur. I was still like a little boy keeping soccer scrapbooks. Ég var eins og lítill strákur og átti hérna fótboltabækurnar. And my wife said to me. Og kona mín sagði við mig. You are sitting with your scrapbooks. Og þú ert að safna þetta svona aðdáendabækur. You don't have any time for me. Þú ert að sitja með bækurnar þínar, þú hefur engan tíma fyrir mig. So I went out and I bought some bales of wool. So ég fór út og keypti handa mér nokkur dokkur af ull. And some knitting needles. Og prjóna. And I said, yeah, you knit while I do my scrapbooks. Og þegar ég er að gera hérna aðdáendabækurnar mínar að þá hérna fótboltabækurnar að þá prjóna þú bara með hann. My mother helped her to learn to knit. Mamma mín kenndi mig að prjóna. And so one day I thought I would also try. Og einn daginn þá ákvað ég að ég skyldi læra líka. But I missed so many stitches. En ég missti svo marga lykkjur niður. That there were holes all over the garment I was trying to knit. Að flíkir sig var reyna að prjóna var allir götum. Clearly perhaps not a man's job. Greinlega ekki karlmannsverk. What am I saying? Hvað ég að reyna að segja? That when we are not connected properly in the body of Christ. Að þegar við erum ekki vel bundin hvort öðru í líkama Krists. The body of Christ suffers. Þá þjáist líka með Krist. And God is not able to accomplish that which he had purpose for our lives. Og Guð getur ekki fullkomna það sem þá áætlun sem hann hefur fyrir líf okkar. Let me try and help you this way. Leyfðu mér að hjálpa ykkur eða útskýra fyrir ykkur. The smallest network in the body of Christ. Hið fíngerðasta net í líkama Krist. Is where two or three are gathered together. Er þegar tveir og þrír eru samankomnir. The next biggest network. Næst stærsta netið. Is a home cell or a home group. Er heimahópur. It's a network of people supporting one another. Netkerfi þar sem að fólk styður hvert annað. In prayer and encouraging one another in the Lord. Með því að bera hvort annað upp í drottni. After the home cell, we can say that the local congregation is the next biggest network. Eftir heimahópana eru samfélögin. And then our network expands. Og netkerfið okkar stækkar eða þenst út. When church leaders are related to one another across churches and denominations. Þegar kirkjuleiðtogar tengjast hver öðrum. And also between leaders from one country and another. Og þegar leiðtogar frá einu landi til annars tengjast. This is the way. Þetta er leiðin. That we are going to reach the nations for God. Sem að við munum fara til þess að ná til þjóðana fyrir drottin. If we did not know brother Ragnar or brother Colvin. Ef við þekktum ekki bróðir Ragnar og bróðir Kolla. In coming to Iceland we would have to try and make up enough money to live in an hotel. Þá þyrftum við að þá ættum við að vera með að koma til Íslands, þá þyrftum við að útvega nægilegt fé til að búa á hóteli.
And that would be a great hindrance. Og það yrði mikil hindrun. To the work of the Lord. Til fyrir að starfa fyrir Drottin. Because we would definitely not be able to travel that often. Þá gætum við ekki ferðast jafn oft. God wants us to be joined and knit together. Guð vill að við séum saman í einingu, bundin. And this is for the effective working of the body of Christ. Og það til þess fyrir áhrifaríkt starf í líkama Krist. So that we may be able to grow. Svo við getum vaxið. In Cape Town. Í Höfðaborg. We have many people who are sitting at home. Við eigum marga þar sem sitja bara heima. They don't want to go to church. Þeir vilja ekki fara í kirkju. Because they have been hurt in church. Af því þeir hafa verið særðir í kirkju. Hurt by church leaders. Særðir af forstöðumönnum. Disappointed by others. Vonsviknir aðrir. And now they are sitting at home. Og nú sitja þeir heima. Not being effective for God. Og eru ekki áhrifavaldar fyrir Drottin. I believe there are no such people in Iceland. Ég trúi ekki að séu nokkrir svoleiðis á Íslandi. Everybody is in a local church. Allir eru í sínum söfnuði. If you are not, we're going to believe God tonight to give you direction. Ef ekki, þá byrði Drottin að gefa ykkur handleiðslu hvert þau að fara. The Amplified Bible says we must be closely joined and firmly knit together. Biblían segir að við eigum að vera vel tengd og já, saman. Closely joined and firmly knit together. Já, og kirfilega bundin hvort öðru. By the joints and ligaments. By the joints and ligaments. Skuldbinding. Er það skuldbinding? The joints and ligaments of sinew keeping one joint to another. Já, just like that. Já. All right. Líðamót og sinar, ég kann ekki alveg að útskýra það, eins og líðamót og sinar, eitthvað svo leið. In 1 Corinthians chapter 1 and verse 10. Í fyrra Korinthibrifi. We read that we have to be perfectly joined together. Við lesum að, þar lesum við að við verðum að vera kirfilega tengd saman. The NIV says we must be perfectly united. Og það segir að við erum að vera í fullkominni einingu. So that's what God is saying to us. Það það sem Drottinn að segja okkur í dag. We have to be joined together in the body of Christ. Við verðum að vera í einingu í líkama Krist. I cannot be a Christian on my own. Ég get ekki verið kristinn einstaklingur einn. I have to belong to a local church or a local group where I can be supported and encouraged in the Lord. Ég verð að tilheyra samfélagi. Ég verð að vera í einingu með öðru fólki til þess að vera studdur í samfélaginu við Drottin. Many of the problems of God's people. Mörg vandamál líkvöðs. Is because they are all alone. Eru vegna þess að þeir eru einir. I never want to be alone again. Ég vil aldrei vera einn aftur. There was a time when I was pastoring our church and I did not relate to a father in the Lord. Það var að tímabili þar sem ég var í forsvari fyrir kirkjunum minni og ég hafði engan faðir í Kristi. My church split in 1997. 1997 þá klofnaði kirkjan mín. One third of the people left. Einn þriðji af fólkinu fór. My wife and I were very deeply hurt. Ég og kona mín vorum illa særð. We went through sleepless nights one after the other. Við fórum í gegnum svefnlausar nætur einu eftir annarri. I then went to Pastor Alfie Faye, whom I mentioned earlier. Þá fór ég til forstöðumann sem ég nefndi áðan, hann Alfie Faye. He helped me through that period. Hann hjálpaði mér í gegnum það tímabil. And I have never looked back ever since. Og ég hef aldrei horft tilbaka síðan þá. I say to people today. Ég segi við fólk í dag. If you mess with me. Ef þið eru eitthvað að stuða mig. I have Pastor Alfie Faye. Þá hef ég Alfie Faye. I have Pastor Ron Bota. Ég hef Ron Bota. Who is my director at Kingdom Ministries International. Sem er leiðbeinandi minn. And these are my big strong men. Og þetta eru mínir sterku menn. I'll go and fetch them to deal with anybody that's giving me a hard time. Ég nægi þá til þess að díla við þá sem eru að gera við mér. I feel comfortable in the Lord. Mér líður vel í Kristi. I feel safe. Ég finn að ég er öruggur. Because there is ready help at hand. Af því það er útrétt hjálparhönd. Some of you here tonight. Er einhverjir hér í kvöld.
need to make a change. Þarf að breyta. In your Christian lifestyle. Í þínu kristna lífverni. You need to find the place. Þú verður að finna þér staðinn. Where you are safe. Þar sem þú ert öruggur. Where you are safe. Þar sem þú ert öruggur. I think I'm not sure if it's the radio station. Ég veit ekki hvort það útvarpsstöðin. That Pastor Ron Werther is on of the radio station of which he is on the board. Þar sem hann í ráðinu eða já í stjórn. I think they have a cliche that says, "Here you are safe." Ég held að þau hafi svona klisju þar sem að þau hérna segja, "Hér ertu öruggur." Here you are safe. Believe God to find the place where you will be safe. Treystu Guði til að finna þann stað fyrir þig þar sem að þú ert öruggur. But you have to be networking in the body of Christ. En þú verður að vera tengdur í líkama Krists. Please turn with me to Acts chapter 4. Fara til með mér í and verse 34. Postulasjóna, fjórða kafla. And verse 35. Og vers 35. The early church networked to share their resources. So that no one lacked anything. Acts 4 and verse 34. I haven't read the scripture yet. Okay, I'm reading the scripture now. There were no needy persons among them. For from time to time, those who owned lands or houses sold them, brought the money from the sales, and put it at the apostles' feet, and it was distributed to anyone as he had need. Eigi var heldur neitt þurfandi meðal þeirra því að allir landeigendur og húseigendur seldu eign sína, komu með andvirðið og lögðu fyrir fætur postulana og sérhverjum var úthlutað eftir því sem hann hafði þörf fyrir. The early church had a network going. Já, frumkirkjan hafði svona netkerfi eða var bundin, var tengd saman. In this network, the people were prepared to help one another. Í þessu kerfi, netkerfi þeirra, voru þau tilbúin til þess að hjálpa hvor öðru. So that no one lacked anything. Svo að enginn þarfnaðist nokkurs. There is miracle power in networking. Það er kraftaverka kraftur í einingunni. I believe in networking. Ég trúi í net, ég notar net eða einingu, þetta network. Network. I found my daughter at home. Ég hringdi í dóttur mína heim. At least my daughter-in-law. Tengdóttur mína. She is the wife of my son. Hún kona sona míns. Who is my associate pastor. Sem er forstöðumaður með mér. And I said to her, if you need any help, this is the number you should call. Should call me at. Og ég sagði að þú þarft einhverja hjálp þá að þetta númeri sem getur náð í mig. Brother Ron said to me, why are you doing that? Og Ron, brother Ron segir við mig, af hverju ertu að gera þetta? I said, I believe in networking. Því ég trúi á samskipti. I have my whole church's phone numbers with me. Ég með símanúmerið, kirkjuna mína með mér. And I have email addresses. Og ég með tölvupóstföng. I can go onto the internet and send free SMSs. Ég get farið á netið og senda ókeypis SMS. I can run my church from Iceland. Ég get rekið kirkjuna mína frá Íslandi. I don't want to do everything for them. Ég vil ekki gera allt fyrir þau. Because they also have to learn to work on their own. Vegna sem þau þurfa náttúrulega að læra að standa á fótum. There was one time. Það var einu sinni. That through networking. Að í gegnum netsamskipti. From the office where I used to work. Frá skrifstofunni þar sem ég vann venjulega. Maybe I had to make about 10 phone calls. Ég þurfti að gera kannski 10 símtöl. But I managed to get the man out of prison. En mér tókst að koma mann úr fangelsi. Through my system of networking. Í gegnum netsamskipti mín. The early apostles in Acts chapter 15. The apostles in Acts chapter 15. Postulasaga. Say that. You don't have to tell me, it's okay. Well, you can find it in the meantime.
The apostles in Acts chapter 15. Tell the people, in Acts chapter 15. Já, í þeim kafla. The apostles networked together. Þá störfuðu þeir saman apostlarnir. When there was a problem in the church. Þegar það voru vandamál sem komu upp í kirkjunni. Let's read Acts 15 verses 1 and 2. Lesum kafla 15 vers 1 og 2. Even I know the Icelandic Bible is upside down. Yeah. Okay. I'll read it in English and Acts 15. Some men came down from Judea to Antioch and were teaching the brothers, unless you are circumcised according to the custom taught by Moses, you cannot be saved. This brought Paul and Barnabas into sharp dispute and debate with them. So Paul and Barnabas were appointed along with some other believers, right? There was an issue. Let me finish the scripture, sorry. So Paul and Barnabas were appointed, along with some other believers, to go up to Jerusalem to see the apostles and elders about this question. Þá komu menn sunnan frá Júdu og kenndu bræðrunum svo. Eigi getið þér hólpnir orðið nema þið látið umskerast að sið Móse. Var mikil misklíð og þræta milli þeirra og Páls og Barnabasar. Og réðu menn af Páll og Barnabas og nokkrir þeirra aðrir færu á fund postulana og öldungana upp til Jerusalem vegna þessa ágreinings. There was a problem in the church. Það var vandamál í kirkjunni. Some people were preaching. Sumir voru að predika. That it's necessary for the new Christians, Christian men to be circumcised. Að hinni nýju, þeir voru að predika að hinni nýju í kirkjunni þeir fyrir láta umskýrast. And the apostles gathered together. Og postularnir sem þarna samankomnir. They made up a team of people. Og þeir söfnuðu saman hópi af fólki. That was going to travel to Jerusalem. Til að fara til Jerusalem. To meet with the other apostles. Til að hitta postula og aldunga þar. To discuss this question. Til þess að ræða þennan ágreining. They had the comfort. Þeir fóru í trausti þess. They had the resources. Þeir áttu fræðsluna. They had the network. Þeir áttu eininguna. To go and meet with the other apostles. Til að fara á stað og tengjast hinum postulunum. To discuss this matter. Til að ræða þennan ágreining. The Bible says in a multitude of counselors. Og Biblían segir í in where there are many counselors. Þar sem margir öldungar eru samankomnir. There is wisdom. Þar er viska. You will be blessed. Þú verður blessaður in being in a network með því að vera í tengingu of believers við hina trúðu